Сүрэхпэр Бу өрө тыллара тыллаллар ыраас тапталтан Бу өрө тыллара ылланаллар кынаттанан Бу сиргэ дьиҥнээх таптал диэн баар Эн биһиэхэ, эн биһиэхэ Уостубат кута уота умайар Эн сүрэххэр, мин сүрэхпэр. Сандал сааскы бырааһынньыктааҕы күнүнэн күндү кэрэ аҥардарбыт, ийэлэрбит, эйэҕэс эбээлэрбит, эдьиийдэрбит, балыстарбыт. Түгэнинэн туһанан бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы күнүнэн эһигитини күөх экран өҥө итиитик истиҥник эҕэрдэлээтим буолуохтун. Биһиги дойдубутугар 2024 сыл дьиэ кэргэн сылынан биллэриллибитэ. Дьиэ кэргэн омук тирэҕэ, уопсастыба тулхадыйбат тулааһына буолар. Төһөнөн дьиэ кэргэн дьоллоох, түмсүүлээх, бигэ туруктаах да, соччонон биһиги дойдубут эмиэ сайдыылаах, бөҕө, күүстээх буолар. Ото доҕоттор, биллэн турар, дьиэ кэргэн саамай тулхадыйбат тутааҕа кэрэ аҥар буолар. Эр дьоннор биһиги бары диэн бэккэ билэбит. Биһиги кэрэ аҥардарбыт биһигитини өйдөөн, өйөөн сылдьалларыттан биһиги күүс ылабыт, санаабыт көтөҕүллэр уонна ситиспит сыалларбытын барытын кэрэ аҥарбыт туһугар толоробут доҕоттор. Онон бүгүҥҥү биһиги бырааһынньыктааҕы биэриибитин үрүҥ дьиэ үрүмэччилэригэр, хаарыан дьиэ хараҥаччыларыгар, тапталлаах кэргэттэргэ, далбар хотуттарга аныыбыт. Күндү доҕоттор, Николай Матанановы билбэт киһи суох буолуохтаах. Манчаары оонньууларын икки төгүллээх чемпиона, биллэр спортсмен, кэнники кэмҥэ өссө киинэлэргэ уһуллар, ону таһынан өссө сыаналарга да көстөр буолла. Николай үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ доҕоттор, оны Николай кэргэнэ ким буоларын билиэххэйиҥ эрэ. Дьэрэ өрөйдүбүт өрөйдүбүт, көрсөбүт, кэрэ бэйэлээх Альбина Матаннанованы. Альбина дорообо. Күнэн. Бырааһынньыгынан. Альбина бырааһынньыгынан итиитик истиник эҕэрдэлиибит, биэрибит аатыттан, компания аатыттан. Дьэрэ олус кэрэ, саха мааны эдэр ыалын көрөн олоробут. Матаннановтар дьиэ кэргэттэрэ хаһан хайдах үскээбиттэрэ? Бүгүн эрэ кэлэн иһэммин, бу студияҕа кэлэн иһэммин улахан баннеры көрбүтүм ээ. Оҕолоргутун кытары баннерга Наһаа кырыһыбай ыал. Наһаа кырыһыбай ыал диэн өссө бэлиэтии көрбүтүм. Баар Дьэ, иһи дьиэ кэргэн хаһан ханна үөскээбитэй? Биһи 2015 сыллаахха ыал буолбуппут. Сайын августка. Антон билсиспиппит диэн 1998 сыллаахха биир дьиэҕэ олорбуппут. Бииргэ биир олборго Кырыһыдьан аха биир олборго улааппыт. Биир дьиэҕэ олорбуппут. Николай биһи таататтан сылдьарын билэбит. Альбина хайа дойдугунай? Эмиэ таатта. Ытык Көлгө олорбут. Ытык Көлгө. Күһэн тиийбиппитигэр биир дьиэҕэ олорбуппут. Аны хадда таварсты тигитте чону бирге оонньуур игине тигитте. Оонньуур этибит. Аны Коля чуть улахан буоллаҕа дии. Бирге оонньуур этибит. Ол кэнтэн көспүттэрэ. Онно улаатан бараммыт. Көрсө түстүбүт. Оҕо хаспыт тэҥҥэ хаспыт. Хаспыта диэхэ биир оскуола үөрэммиппит, биир ансаамбылга үҥкүүлээбиппит. Онтон кэнники улаатан баран туха биргэ эмиэ кыра ол гастролларынан ансамблбытынан баран нэһилиэктэринэн үҥкүүлүүр этибит, успайдыыр этибит. Ата онно доҕордуһу дружба ансамбла. Онтон таптал уота ханна күөдьүйдэй? Онтон Манна студенный кирбит. Студенный дьанаха. Студенный кирбитигэр. 2008 Дети Азии бириэмэтин кэмнэриттэн хаалаан. Мен онно үөрэнэ оскуолаҕа үөрэнэрдим. Аны 11 сыллаах оскуоланы бүтэрэн куоракка көһөн кирбиппэр диэххэ сөп. Онно хааламмыта. Арай көрбүтүн Альбинан олох наһаа кэрэ нарыт-намчы кыыс буола улаатан хаалбытта били доҕордоһо хойдьубут кыра кыыс. Онтон онно как раз ансамбль бутырын күһүжүппүт доҕордоһуу диэн дружба ансамбль бутыр онно хаджаммыт Дети Азии бириэмэтигэр хайын эмиэ кэлэн да выступайдыбыт үҥкүлүбүт курукка этэ онно хаджан ол күннэргэ. Наһаа үчүгэй историялаах эбиккити олох бэйэ-бэҕэтэр оҕото олус чугас дьоннор буоллаххыт кытта миссэр буоллаххытына. Онно дьэ бу кэргэн тахсаргар улахан спортсмеҥҥа кэргэн таххан эрэбин диэн Суох. Биһиги сылдьар кэмбитигэр. Николай кыра олох спортка сыстыгастаах этэ. Олох туох буллаҕын, тугу буллаҕын дии. Кэпсээн кыра спортка сыстыгастаах. Оскуола иһинэн күрэхтэһиилэргэ кыттар этэ, эрэлдеңҥэ. Но улахан оннук бэйэтин олоҕун спортка анаабыт киһи буолбатах этэ. Үҥкүүнэн дьарыктанар этибит. Онтон биһи сылдьар кэмитигэр студенны сылдьан плавание, ушу игин именно национальным многоборьенан дьарыктаммат этэ. Ол ыал буоларбытыгар мин спортсменка кэргэнне тахсан эрэр буотах этим. Ол та иин кытта олорон кини улахан спортсмен буоллаҕа. Оччоҕуна эн спортсмен оҕордоҕун дии. Онну кудук оҥотоха. Саҥа ишер. Төрө Николай, Альбинаттан хайдах бу эн өйөбүл ыллаҕыный бу улахан спортка жыр киһи? Кэргэним бар буолан барыта улахан ситиһии тахсар. Холобура көмөтүн туһунан холобура иһин биир хоҕотох тугу эрэ ситиһэр ыарахан буоллаа дии биир дьиэ кэргэн буолан тэҥҥэ тыынабыт, тэҥҥэ үчүгэй көмөлөһөн, өйөһөн тэҥҥэ барабыт. Ол иһин кэргэним Альбина бар буолан махтанан тураммын диэхпин баарабын. Үчүгэй баайтык иһин тугу эрэ булан тэҥҥэ оҥоробут диэхэ. Мин аҕам бэйэтэ спортсмен этэ. Ол иһин оннук кыра эрдэхпинэ дьарыктанар буоллаҕа дии. Ол иһин миэхэ оннук дьиэ кэр онтон аҕа дьарыктанара игин туох курдук этэ. Онтон норме буолуохтааҕын курдук этэ. Ол иһин дьарыктанан саҕалаабытыгар бастаан кыратык син бир бириэмэбин игин хайыр этим. Элбэхтэ дьарыктанаҕын диир этим. Али бэйэтэ мен дьарыктанар. Дьарыктаммыта, дьарыктанар этэ бу олнукпут иннинэ дии билин уже үс оҕолоохпут. Ону тэҥинэн иккиэн мудуҥҥа сылдьар этибит. Дохсуҥҥа урут калориябытын барытын ааҕар этибит. Билин буолан уже оттон более уже на автомате. Обширно билэр буолмут уже примерно бачча. Формаҕа тута сылдьар. Оттон тута сылдьар мотах просто примерно бачча калория иһиэхтээхпит диэн билэбит, онно хороннук аһыбын. Бастаан туох этэ, ынырык интириэһинэй этэ. Итинник калораж ааҕар, меню оҥорор, игин саҥарда үөрдүбүт. Аха, буохтаан курдук буолар уже примерно миэхэ бачча буолар диэн оннук иһин туттанан аһыы көнөтүк күнүрү отон. Хотортааҕата кыра киһилэммиккитти. Былырын август, июль бүтүүтэ. Июль бүтэ. Били уолун кыһын баһарар видеотун көрбүппүт олус долгутуулаах этэ дии. Чөбай видео муппутаха. Аха, Оксананы путун дии. Аха, ити дебитигер. Но уолого кэтehилээх иннине. Ыһыах иннине оҥорбут. Дьэ, Николай, улахан спорга киирэригэр, тыгын оонньууга кыттарыгар игин, хайдах ол кэми аастыгыный? Чэрэ бииргэ. Бастаан 2015 сыллаахха сайын ыал буоллахпыт дии. Уонна кыһын ол иннинэ тухха дохсуҥҥа для себя дьарыктанар буоллаҕа. Онно күһүн Иван Прокопьевичка барбыта, онно дьарыктанан саҕалаабыта. Дьарыктанан саҕалаабыта күһүҥҥүттэн, сентябрьтан саҕалаан, уонна олох ынырыктык ылларан, ынырыктык сөбүлээн ис дууһатыттан ынырык дисциплина, ынырык дисциплинированный. Оля олох дисциплина диэн баран, бэрээдэк диэн баран хайыр, аны дьарыктанан саҕалаабыта. Бастаан наһаа элбэх буотахта диир этим. Он тем более өссө оҕолоно иликпит, соҕотох олоробун деген, ол иһин наһаа элбэхтэ дьарыктанаҕын диэн хайыр этим, чөҥкөйөн. Онтон уже ки үөрэнэр, онно бэйэм туспа интерестээх буоллаҕым, иистэнэр этим. Ол иһин киһи үөрэнэн хаалар. Бастакы Дыгын оонньуута 2016 сыллаах буолбута дьэ. Онно кып-кырыы сыйдаах оҕолоохпут. Эпэдэр, көлөннө билигин иин көрдөхпүтүнэ оҕолор курдуктарбыт. Ыран хаалан баран. Ата бу улахан спортка кыттарыгар хайдах мотивациялыыр этигиний? Алаадьылаан, алгыстаан. Атын алаадьылаан, алгыстаан бар, хайаан даҕаны да. Ол эрэн мотивациялыр наада тоһох көлөнө. Көлө бэйэтэ бэйэтэ мотивированный. Ону ол кыра оҕоҕун илдьэ туохха тиийдин? Үс хатыҥҥа тиийбит. Ону барарбытыгар Сайын аайы кэлэр. Колледж төрөппүттэрэ эгин бары. Дьэ кэлэллэр, төрөппүттэрбитин кытары. Улахан тугунан барбыппыт. Палатка туруоруммуппут. Николай, мин эйиттэн маннык иитеппин барым. Холобур, бэйэм бу бэлиэтии көрбүт туохтарым баалар хөп, олоххо. Киһи бу бастаан оҕолуна иликкинэн хадары эдэр ин хыджан бэйэҕин күүстээх курдук сананаҕын, хылдьаҕын, барыта били дьиэ кэргэн үөскүүр, олороҕун. Онтон кэнники били оҕо төрөөтөҕүнэ киһи өссө күүһүрэрди. Эр киһи өссө күүһүрэр. Оннук баар дуо? Оннук киһи өссө күүһүрэр курдук билигин быдан күүстээх. Тан күүс диэн буолар. Били кыра Быдан киһиэхэ эппиэтинэс ылынаҕан, быдан улахан киһи курдук ощущение киһи уже туга таһыма үрдээн иһэр Эти буоллаҕа. спортка көмөлөһөр да холобур. Оннук курдук. Онно уже ответственность син нар чувствуйдур булла. Фитнес уже улаатар. Ото үс төгүлэҕэ эппиэтинэһэ да улахан буолар баайы. Онтон дьэ бу оҕолонноҕун аайы эн дьарыгын эмиэ элбээн иһэр эбит Николай Холобура спорт эрэ буолбакка кэнники бу театрга иин көрөбүт. Кинеҕэ кине геройун. Кине геройун. Сөбүлээн көрөбүт эн оонньообут. Кэргэнин хайдах Альбина хайдах сыһаннаҕын. Бу спордун даҕаны хэп оҥорбот диэн холобура этиэххин эмиэ хэп буллаҕа. Ото си ту Оҕолорбут элбээн иһэллэр, эн көстүбэтин бириэмэн элбээн иһэр диэн курдук. Бэбит били оҕо сааспыт барыта творчествонан сыһаннаах Творчествонан сыһаннаах буоламмыт. Битигин ол иһин 2019 сыллаахха Кореяҕа үҥкүүлүү бара сылдьыбытыгын ол иһин киһи бэйэтэ астынар. Аны хайдаҕай кэллэҕинэ эн хайа хайдаҕай диэн ыйыталаһалар онти билигин цирка репетицияларыгар ин кэлэн миэхэ видеоларын көрдөрөр мен олох тэчи бити хайдаҕай ин диэбити. Тэҥҥэ Ол иһин киинэҕэ уһулларыгар игин хаһан баҕар маннык обсуждать ырытабыт игин хайдаҕын тугун. Ол иһин наоборот миэхэ мен интэриэһинэй курдук оннук хайыра. Оттон хаҥа проекттар иһин көстөллөр, бартыгар ылынан иһэбит, просто более активная жизненная позициялаахпыт, аһаҕастык оҕолорбут улаатан иһэллэр, этэҥҥэ үлэ дьол, онно курдук үлэ дьарык. Кырдьык даҕаны наһаа бу олох биһиги күстээх, уохтаах спортсмены көрөбүт, онотон бүгүн өссө түгэр бүгүргэттибит биһиги бу күстээх Николай Матананов кэмигэр өссө күстээх, нарын намчы, күстээх ханаалаах, кэрэ аҥардаах эбитин. Онотон Николай Матанановтан биһиги кэрэ аҥардарбыт, көрөөччүлэр эҕэрдэ. Кыргыттар болҕойдубут эрэ. Турабыт, олорон это. Сахабыт сирин кэрэ аҥардарын барыларын эҕэрдэлиэм этэ, бырааһынньыгынан кэргэммин, ийэбин, эдьиийдэрбин, кэрэ аҥардар барыларын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэм этэ. Уонна куруутун дьоллоох буолун, этэҥҥэ буоллун, куруутун баҕарбыккыт барыта туоллун, ыһыаларгытын ситиһэргитигэр. Күүстээх киһи Николай Матанов алгыс тыллара хайаан даҕаны туоллуннар диэн уонна эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр дьоллоох олоҕу оҕолоргут наһаа үчүгэй матвалаах дьон буола улааттылар. Махтал. Баһыыба. Махтал. Ыҥырыгыт иһин махтал. Бүгүҥҥү бырааһынньыкка биэриибитигэр мин биир үөлээннээҕим, атаһым, доҕорум, биир эйгэҕэ үлэлиир коллегам Михаил Лукачевскайдыын турарбыттан олуһун диэн үөрэн турабын доҕоттор. Михаил, здорово! Уонна доҕоттор, Михаил кэргэнэ ким буоларын билигин. Дьэрэ, көрүөххэйиҥ эрэ, Михаил кэргэҥин көрүс. Саха телевидениетын редактора, ыытааччыта Анна Васильева. Аня, привет! Аня, үтүө күнүнэн. Биһи маннык мас, тыал, тыал мас буолуо. Сөп, Аня, эйигин ититик синник бүгүҥҥү кулун тутар ахсыс күнүнэн дьоллоох бол. Оны төпнүөн хаалаҕын. Фокус. Киинэ курдук да. Дэрэ, Васильевтар. Васильевтар дьиэ кэргэннэрин биһиги студиябытыгар кэлбиккитигэр улаханнык махтанабыт уонна эҕэрдэлиибит. Васильевтар дьиэ кэргэн хайдах дьэ бу күнү бэлиэтээри сылдьаҕытый, ону туох үгэстэрдээххитий бу күҥҥэ? Оттон обычно биһиэхэ ыалдьыт бөҕө кэлэр. Киһи бөҕөтө аймахтар, Аня бигэ төрөөбүт эдьиийэ, балта кэлээччилэр. Аны туран мин ийэм 8 марта төрөөбүт күнэ. Марта диэн Марта Михайловна диэн. Түгэннэн туһанаммын ийэбин эмиэ төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибин. Уонна усунан кэлии барыы бөҕө буолабыт мероприятие. Иккиэн даҕаны түбүктээх үлэлээх дьон буоллахча. Айар эйгээх сылдьар дьоннор онон бырааһынньыкка кыратык нусхас түһэн, аргаайдык били дьиэ кэргэн иһигэр ыларгытын сөргүбүт буолуо. Кырдьык даҕаны наһаа олох бүгүн бырааһынньыктаах күн эбит дии. Эн эҕэрдэҕэр эмиэ те ийэҕин эмиэ биһиги кыттыһабыт эҕэрдэҕэр ийэҕэр олох Бу маннык курдук үчүгэй уолу төрөппүккэр эҕэрдэ. Махтанабыт. Оны бүгүн көрөөччүлэр бүк көрөн кыратык дьиктиргэ это соһуйбут буолуохтаахтар. Аняны баҕа саты бары телевизорга көрөр буолуохпут дии. Кими Мишаны эмиэ режиссер диэн оло истэн билэбит, киинэлэрин көрөбүт. Оны бу бүгүн эһиги иккиэн кэргэннилэргитин элбэх киһи саҥа билэ сылдьар буолуохтаах. Дьэ, хата билсибиккитин кэпсээн эрэ. Чэ, мин бастаан хаалыым дии. Биһи бастаан билсиһэрбитигэр Миша Васильев буоллаҕа дии. Миша Лукачевскай буола илик этэ. Оччолорго тоққа МВК-лар бары билэллэр. Манна Саха көдөрө компанияҕа билсибиппит. Ханна? Студияда? Студия болбута. Библиотека болбута. Арай болана 2 тыһынча ити хас сыллаахатай? 8 сыллааха боло. 8-9 сылларга билсиппит. Онно мин улуустар кытары үлэлиир дирекцияга нукаға үлэлии сырыттым. Үллээбитим 200 сыл болбута. Аха, онтон арай Иннокентий Артамонов Байанай берии редактора, аха, кини Байанай бериден саҥа саҕаланан эрэрдэ. Онно режиссер көрдүүр этэ. Арай биирдэ кабинетым таһыгар Миша турар эбит. С этого места поподробнее. Аха, ону көрдүм, аны хаятым. Э, ким эрэ кэлбит диэн. Бэбэ көрдүн дуу, хайдах көрдүн? Аха, интириэһиргии көрдүм, онно сразу хадара интириэһиргии көрбүтүм. Онна онтон ата битен билистахпит диэн. Кайбастан коллегалар курдук, хен өпүл сиппит. Аха. Аяк берини ытан баран аны Мишабыт быкаттан үллэн битен халбыта. Үс передачаны оңсуга көмөлһөн барбын баран хап. Аты эми эти Ганан баран баянайым атын болан халла. Интенсив аха. Жылга. Аха, бу миги Эгитни көрсөөрү. көрсүннер Көрсөннөр әри келди. Диэн. Диэн. Этээччилер аха. А, мен бастан библиотекага олоромун көрбүтүм жигине. Харда көрбүтүм. Миге бир терелтага лир булак бутун бе. Эн эрдеттен көрөһөддөрү биккин. Аны көрбөтөх булар мне. Миген Миге лили мин көрүппүн. Кини оланы миген көрбөтөх. замечайдаабата. Аны библиотекага такынара шөй ба, кыры ба кы сужар көтөрөр. Сужайын. Сразу себили көрдүм. А, Сразу себили көрдүм. Онтон мана кебин бара бу соседний кабинет күлү дей турар кы дебет детан. Биле. Миша, маннык болбута да холбар эти кинега эн көстөр бутта ди. Көрөн барангын олох биле туара олох. Бутааны хаман ер Аха, хаддар бутарылан халар олох сира харто хара. Баттага манны кийин хырдыр. Бу мен кергеним бухалах диэн искер тохар маннык эти килбите да. Бу мен кергеним болу дейбитин да. Хоқ болу. Өйн. Мен бар усанан туох хаҗи ханы. Бияха халарга биле кияха этергәле жунучаларга айналар денде. Бияха халарга булар бу якси че айыгыт баалар же холобура. Мен хана бар кинлер булдуралар була. Холобура. Эбетер бу оголор бу будущий түрөктә холобура бу куттара ду холобура. Бу жоннор холобура бу бу ки жону талабыт дилер була. Улен кайдакта куот куотума хим бир. Ана элбэх оҕолоох кылгыт дии. Дьэ бу туут оҕо төрөөрү бу аха манна үлэлии кэлэ сылдьыбытым буолуо Миша баҕар аха. Аны оҕолоргут икки биир игирэ оҕолордоох. Ото иккиэлэр буллаҕа дии. Хайдах этэй бу? Аны ол саҕана эдэрдэргит дии. 2012 сыллаахха бастакы кыыспыт төрөөбүтэ, Сайсары. Онтон үлэбэр тахсаарыбын оҥостон эрдэхпинэ, отон оҕом дэлби дьэрэтэ, ол иһин тэкэбистиэн мин иккиспин оҕолонон кэбистим. Онтон иккиспин оҕолоннум, эмиэ кыыс буолла, икки наһаа кыргыттарданныбыт. Онтон аны чэ уол наада эбит диэн буолла. Чэ түһүнэр буоллахпыт дии уолга диэн. Онтон игире уолаттар буолан хааллылар. Буолан хааллылар. Аха, ити олата 2012 сылга. Икки оттон олох тет болан алла. Аха, ити 5 сыл иһигэр 44. Ой. Төрөппүтүм. Дьэ манна олох Михаил кырдьык даҕаны көмөтө хаамай олох биле наадалаах кэмэ дии. Оннук аха. Аҕа быһыытынан. Аха, биһи оти холобура уонча сыл тухары тургутууну ааспыппыт курдук ханыыбыт бэйэбит ити супермаркеттарга ити памперсин атылаһар отдел бар батта. Онтон ити хэттэ аҕыс сыл точно тахсар. Памперс ити үүт ити туох детское питание онно тургутууну ааспыппыт онно Миша онор хаһайыстыбыннай бары билэллэр. Онна асчыт даҕаны бу чүөчэ үлэтэ диэн турбат. Онтон эдэр ийэҕэ өтө оҕолоох ийэҕэ оннук Дохтор күнүгэр мин мен кэсән эрэллэр. На самом деле бу. Эркие булай вот да. Те ол ладно, ол кеми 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 хам була. Кеми ол булар качон ороккон үлелехан хамнаккан надо. Но гынан баран хама улахан тугу бар. Хөкпүт биначык бар. Холобура. Наче тик антигым дип. Холобура. Бу кэрэн Бу бу икки игерелер мына көтө хаҗар бу кара оларда. Айо. Өсө мен ол тугура аябын тутабын хүтебин касан сөмкөлө баран халам. Ой, да. Үстен 200. Сайыны баха соох. Кели бары. Усунан ардыгар этээчим памятник туруору ханаады. Туруорар. Хайан даҕаны туруорар. Асчыттар диэн биэригэ кыттыбыта. Аха бу күһүн алтынньыга онно икки тэппит сыалай икки тэппит этэ. Аанчыкпар памятник туруорабын диэн. Ону ону истестелер ону көрө көрөлөр миэхэ хуруйаллар эриэллэр. Сөп оччоҕуна доҕор. Михаил, оттон Аанчыккар бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Аанчыккын бу аҕыйах тылынан хайдах киһитин биһиэхэ уруһуйдаан таһаарар? Хахаларга биһиэхэ усунан этэргэ дьахтар таҥаралаахтар диллэ бата. Усунан биһи эр дьоннор все-таки туохпута. Дьахтар оһох кэм болбаппыт. Онно. Холобура, еврейдер курдук холобура мен бу хоро Лукачевский же бу эбэбинен ийэбинен холобура күзэбдиним курдук бутым холобура хэп хахала курдук бу дьахтара өрө туппут холо тагас таҥаһан көр хаха дьахтара холобура бу илин кебиһэрэ таҥаһа же кергеле ырыҥ мааныта үрдээх аха эр киһи бархан тохта быһахтаах арай тугу да хуа же комзол ине кеннеке токуйдаабыта ди холобура же ине касилла бата холобура ону булана хаха курдук дьахтара өрө туппу омук хоп Ата дьахтар били онноо кыс оҕо эрдэҕиттэн оннук хайыллар. Бу кыс оҕо омук анала диэн олох туох бар күүстэрин уохтарын, туох бар хаччыларын, көмүстэрин барытын кыыстарыгар уоннык. Ол иһин балан мен холобура ол токкуйунан кэргэммэр 100% бэринэбин холобура. Кини салайытынан кини холобура туттаҕынары тутар. Биһи бу дьону холобура халаанта түстэхпинэ биһи кинилэр кинилэр эрэ түһэрэллэр диye курдук. Ол иһин балаана холобура өйдөөх төйдөөх үчүгэй кыыска холобура киһитэ төһө баҕар бэринэн холобура. Онно гына мен холобура бэйэм кэргэммэр 100% эрэнэр буоламмын холобура үчүгэй балык бачааҥҥа дьоллоохтук олордохпутча холобура. Дьэ оҕолорбутун иитэн такайан үлэлээн хамнаан Уна хаамай творческий профессия диэн бэйэм билээн дьэ холобура ыарахан дьоммута. Простой хопчон ыарахан. Бу биһи бэйэбит бу испититтэн хостоон таһааран айан таһаарарбыт ыарахан процесс. Дьэ творческий Ону бардан дьэ бу бу дьоннор уйалларбыт. Айар куттаах киһи диэн били туох бутах буллаҕа дии. Били ыллын даҕаны бу үлэлээтим ол үлэ бу түүннэри күнүстэри ол туга били санааҕа ылларым онно ол киинэтин токуйдуу сылдьар булла. Онтуката ыарахан бэйэ буллаҕа дии. Ата мин эми Ол токуйдугуртаҕана тохта алла били туох диэби курдук. Эн ханнара эн ханнара планетаны быыһыыр таххынан ортоскотор астаан диэби Анчын бете мен творческий киһиме билен холорум түн ороллор onu таһынан холоро тоопу бу каналга көстөллөр бил. Онно мен тутаах үлэһит холобура. Усунан байгаға хәтер буламмыт холобура хин эме повезло ди хапым чолайтаха холобура хин биле. Бэйбэҕин Атын атын профессияда Оннук баабыла ди өйдүргэ чэпчэки бол. Камера Караларда. Наһаа үчүгэй. Айар куттаах дьиэ кэргэн эһиэхэ дьолуһоргуну баҕарабыт. Өссө даҕаны айа тутаһа дьин Сахабыт сиригэр культуратыгар элбэх суолу-ииһи хаалын, онон оҕолоргут эмиэ бэйэҕит курдук үтүө мааны дьон буолан Михаил, киинэҕин эрэнэ кэтэһэбит. Барта Махтал, эһиэхэ. Дьэ, хайа кэрэҥар ырыаны, музыканы сөбүлээбит буолуоҕай. Офсайынан дьахтар киһи кулгааҕынан сөбүлүүр диэнэ кырдьык ээ, холобура мин Саша миэхэ кулгаахпар таптал тылларын сибигинэйдэҕинэ дуу, өссө эбии ыллаатаҕына мин саҕа дьоллоох киһи суох буолааччы. Онон доҕоттор, көрсүөҕүн аныгыскы ыалдьыппытын эмиэ мин доҕорум, атаһым, музыкант, композитор, композитор, онон туран культура туйгуна Николай Алексеевич Михеев үтө күннэн. Дьэ уонна Николай кэргэнин билигин биһиэхэ манна студияҕа көрсөбүт. Кэрэ куоластаах кэрэ аҥаар Вероника Михеева. Начиге. Дьэрэ, Николай кэргэнигэр сибэкки дьөрбөтүн тутаары долгуйан ахай турар. Ой, наһачидер. Вероника, ититик синик эҕэрдэлиибит. Бүгүн күнүнэн махтал. Дьахталлар күннэринэн. Кыргыттар күннэринэн. Кыргыттар күннэринэн. Кэрэ аҥардар күннэринэн. Дьэ, Михеевтар эмиэ оттон айар куттаа дьиэ кэргэн буллаххыт. Хаттах бу бырааһынньыгы бэлиэтээри сылдьаҕытый, хатах көрсөҕүт? Онтон биһиги бырааһынньыктары уопсайынан дьиэ кэргэнинэн ыларбытын сөбүлүүбүт. Улахан дьиэ кэргэнинэн. Аха, улахан дьиэ кэргэнинэн, ийэлэрбитин кытары. Холобура, мин ийэм эмиэ куоракка кэллэҕинэ, Уус Алдантан кэллэҕинэ бииргэ, уонна бу биһиги ийэбит Екатерина Платоновна Коля этэ. Аха, буоламмыт дьиэ кэргэммитинэн көрсөбүт. Ылабыт. Дьэтин иһиги Михеевтар айар куттаах дьиэ кэргэн араас кыта иһигини музыка холбообута буолуо, э? Дээрэ, ол дээрэ. Хайдах билсибиккитий? Хаһан, ханна? Биһи үөрэхпит биир буолан таарыстарбыт биирдэр, дьон билсиспиппит. Биһи иккиэн оттон высшая школа музыки бүтэрбиппит. Ол иһин оттон холобура биир эйгэҕэ сылдьар буоламмыт оннук ханна эрэ көрсүбүт диэн буолбатах холобура. Онтон Николай эйиэхэ Вероника туох буолар була музам буолар була дии. Киниэхэ анаан төһө айымньы хоруллубутай, музыка хоруллубутай? Элбэх була бу хотуртааҕы сыла кинигэ тахсыбыта дии. Дээрэ, оттон Николай Ырыаларым үксэ барыта Вероникаҕа. Вероника мин музам буолан киниэхэ анаан ырыалар суруйааччым. Репертуара бэйэтин ырыаларын эмиэ ыллыр, onun таһынан буоллаҕына уопсай эмиэ ырыаларбыт бааллар. Те мин эмиэ бу Санкт-Петербурга үөрэнэ сылдьаммын элбэх эмиэ музыкант доҕоттордоох этим. Билигин эмиэ Санкт-Петербурга үлэлии хамныы сылдьаллар, композитор уолаттар. Уопсанан композитор диэн, онно киинэ да бар, хатта. Киинэҕэ маны көрдөрдөххүнэ композитордар били наһаа сэмэй, били бэйэлэрин туохтар истэригэр сылдьар дьон буолаллар. Хэп наһаа били барытын көрдөр хатаабатта элбэх киһиттэн куота хатыыллар. Арча интровертный оҕус диэххэ. Николай хайдаҕый оннук Онтон тас эйгэҕэ сылдьарыгар элбэх биир кэлиилээх барыылаах дьону кытта көрсүүлээх буоллаҕа дии. Кини холобура бэйэтин идэтинэн хампаһыытар, ол эрэн буллаҕына кини билигин Саха Республикатын композитордарын союзтарын председателэ буолар. Ол иһин буллаҕына кэлэрэ барара элбэх. Гынан баран бэйэтин тугунан характерынан диэххэ, аха маннык спокойнай, бэйэтэ бэйэтигэр, бэйэтин ханааларыгар сылдьарын сөбүлүүр, холобура дьиэтигэр. Вот, ону ол биһиги дьиэбитигэр прямо олох ол творчество холобура киһи хайдах музатын ылар, киһиэхэ хайдах маннык туох кэлэр диэннэр вопрос Музатыттан ыйытыаххар буоллаҕа дии. Николай музата хаһан кэлэрий? Түүн күнүстү. Мин ханаабар вообще повсеместно вообще наар өрүүтүн бир толкуйга өрүүтүн күнүһүн түүнүн тутулуга Онтон Вероника эмиэ туох булла дии, эмиэ ырыаһыт, хоһоон суруйар, ырыатын тылларын суруйар. Ону хайдах дьүөрэлиигитий холобура мин оо Николай мин хаши хоһоон суруйдум, музыката хоруй диин дуу, хайдах дуу? Холобура ити бу Куотума эрэлим диэн ырыаны биһиэни буллаҕына хайдах этэй ким үлэтиттэн кэлбитэ мин буллаҕына Хаһан хааларбыта миэхэ онтон буллаҕына Вероника үлэтигэр барар. Үлэбэр барбатаҕым көлө үлэбиттэн кэлэн бараммын. Эн үлэҕиттэн кэлбитин, мен хоһон хаалларбытым уонна по магазинам барбытым шоппингы уонна баһаалыста манна мелодията айам. Кэлэригэр уже барыта бэлэмин. Онтон эрийбитэ, мин буллааны подругабын кытта маҕаһыыннаан бараммыт аһыылар буппут. Онтон хайа хаһан кэлэҕин уже барытын хайаатым. Ардыгар инник. Түргэнник түргэнник кэлэн записьтаныхай дии курдук. Он дьиэтигэр записьтаатыгыт. Аха, итиэрэ итинник түргэн баҕайы тохтаатым. Бэйэтин суола дии курдук. Онтон хайдаҕай Николай холбуре маннык диэн этии баар дии бу эр диэн диэн төбө онтон ойоҕо моой дииллэр. Сөп оччоҕуна маннык оннук бар. Эһиги кэргэнтер хайдаҕай ол этии хөп түбэһэр. Ким моойу ким төбөнүй? Онтон Биһи дьиэ кэргэммитигэр ким даҕаны велосипеди айбатаа диэхэ, эмиэ барыта оннук курдук. Онтон холобура мин массыынаны ыыппаппын, Вероника ыытар. Онтон Композитора, конечно. Дьиэҕэ холобур ону маны там прикрутить, привинтить. Вероника дьаһайар. Вот. Киниэхэ махталын эйиэхэ улус улахан буллаҕа дии. Вот То уопсайынан хайа баҕар дьиэ кэргэҥҥэ бэйэни толорсон биэрии баар булаҕына, ол дьоттон дьиҥнээх дьол буолар дии. Биһиги сөбүлүүр дьарыкпыт идэбит буолбутунан сибээстээн диэххэ, холобура бэйэбит сынньанар кэммитигэр холобура ол биһиги ханна эрэ били ырыа истэн дуу, хайаан дуу били досуг курдук оҥостубат буоллахпыт дии. Холобура иһин биир биһиэхэ ханаар Үлэ Үксэ курдук. киинэ көрөрбүтүн хөбүлүүр. Киинэ көрөбүт, айылҕаҕа, сылааһырдаҕына даачаҕа сылдьабыт, тии курдук аһа, оннук атаарабыт. Сөп атын Николай, дьиэ кэргэ ана, дьиэ кэргэҥҥэ анаан иин туох эрэ хаҥа композициялар сурулла сылдьаллар дуу? То улахан айымньыларга мин опералаахпын. Юко Аныке диэн бастакы юкагирдар тустарынан опера болар. Онно сюжета буоллаҕына Ромео и Джульетта курдук. Ол иһин, конечно же, любовнай линиятыгар вдохновениелар буоллаҕын дии. Биһиги театр бытыга турбута дии. Аха, опера, балет. Опера. Кетинчэ хас сыллаах 19 сыл. Аха, табылыннаҕына быйыл эмиэ повтор буолуохтаах. Мин хайаан да ыҥырар, ааспыкка ыҥырбыттар мин Москваҕа дьэрдим. Вот, вот. Обязательно ыҥырыаҕым. Кэлээриҥ. Сөп кэлиэхпит. Оҕолоргутун дьэ кэлээриҥ. Сөп, ата бу Николай, мин эйигин үлэҕин бэккэ диэн билэбин, наар ата Москванан, Санкт-Петербургунан, ханан эрэ Россияны кэрийэ сылдьар була. Ата бу маннык Маннык түгэннэргэ. Ап түгэннэргэ бэйэ-бэйэҕитин төһө суохтугутуй? Тон мин санаабар наоборот творческий дьоннорго кыратык ахтыһыы егин будан более творческий тох аҕалар диэн вдохновение. Кыдьык оннукка били музыка киирэрди. Биһиги уонна били холобура мин высшая школа музыки үөрэнэ хартахпына Коля буллаана Санкт-Петербургдааҕы консерваторияҕа үөрэнэ сылдьар үһүс курска. Ол иһин буллаҕына холобура биһиги ол били сыһыаммыт буллаана на расстоянии диэби курдук эми буолбута. Хаддер маннык такая Дьол кэмҥэ айымньы баҕата курдук да. Онну курдук. Саха сирин туһунан хуруйахын баҕарар буолахына. Саха сириттэн Ханнара ыраах атын дойду. Туораттан көрөн олор. Ахтылҕан таһаар. Ахтылҕанын таһаара таарыйа айарга будан. Дьигин этите урукку хоос уруккаттан бар профессия бу композитор диэн. Онтон элбэх бутах булар. Ол традиция билиҥҥин билиҥҥин биримэҕэ бар. Ол хаамый началата холортук, грубо говоря, Моцарттан, Бетховентан ин хааланнаҕа дии. Билиҥҥи кэҥмэллэ кэлбитигэр ол это ханаабар наһаа үчүгэй. Алтайан ханнык консерваторияны бүтэрбиккин? Мин буоллаҕына Санкт-Петербурга 5 сыл үөрэммитим. 2003-тэн 2006-ка дылы. Ол кэнниттэн аҕыйах аҕыс сыл буолан баран аспирантураҕа Москваҕа итэри үөрэммитим. Ол иһин икки куоратынан үөрэммиппиттэн олус астынабын онно. Сөп доҕор, ата маны киһи көрө көрөөччүлэрбитигэр кыратык эмиэ өссө арыйан биэриэххэ. Биһи биһи курдук сахабыт сиригэр маны курдук эдэр, эдэр ыал, эдэр композитор бара наһаа үчүгэй. Саан хас буолур? 39. 39 саастаах, 39 ыраастаах. Өссө даҕаны элбэх биһи норуоппутун сүрүн көтөҕөр сахалыы композициялар өссө тыаһыы дьиэрэйэ туруохтара диэн алгыс. Дьиэ кэргэҥҥитэр онно хаамай сүрүнэ диэн өйдөһүүнү, өйөһүүнү уонна тапталгыт хаһан даҕаны уостубатын. Махтал эйиэхэ. Михеевтарга махтал. Дьэран билигин Вероника тылларыгар, кэргэнэ Николай Матыыбыгар «Куотума эрэлим» диэн ырыаны истэбит. Куотума эрэлим. Дьолу булабын үөрэр харахыттан оргууй иллээх Күндү доҕоттор, киһи истиҥ сыһыанын, тапталын, ис санаатын хоһоонунан, ырыаннан эрэ мин курдук муҥурдаммакка, сэлии муоска чочуйан таһаарар дьон баар эбит. Күндү доҕоттор, билсэн кэбиһиэххэйиҥ. Биһиги аныгыскы ыалдьыппыт Александр Винокуров, культура туйгуна, Россия норуоттарын мастера мастера буолаҕын. Үтө күннэн Александр. Дэрэ уонна Уонна Александр кэргэнэ ким буоларын билиэххэйиҥ эрэ. Дэрэ студиябытыгар ыҥырабыт Мария Николаевнаны. Үтүө күнүнэн Ой, наһаа аха. Мария Николаевна эйигин ититик истиник эҕэрдэлиибит. Дьахталлар күннэринэн. Биһиги Мария Николаевна буллаҕына Арспанята Амыдаева диэн дии. Ха биһи бу Арспанияны олус үчүгдүк билэбит. Кини биллэр эмиэ муосчут. Ону бу кэргэн таххаргар оннотон учордааһын курдук буолар буллаа дии. Эн аҕам курдук эмиэ дьарыктаах киһиэхэ кэргэн тахсыбыт эбиккин дии. Дьэ, аан бастаан билсэрбитигэр муоһунан үлэлээбэт этэ. Бу диэн билсэрбитигэр спортсмен диэхпин баҕарабын, хоһоон да айар этэ, ыллыыр да этэ, сүрдээх үлэһит. Ону буоллаҕына кэргэннэммиппит. Мин 19 саастаах эрдэхпинэ ол Эдэркээн. Аха, эдэркээн. Намнааҕы педучилищены бүтэрэн баран, Кытыл Дьураҕа Хаҥалас улууһугар тиийбитим. Дьэ, ол онно билсиспиппит. Мин буоллаҕына бастаан армияттан кэлэн баран төрөөбүт дойдубар төннөн тиийэн кэлэн оскуола кочегарда үлэ киирбитим. Ол онно тоҕо битэ буолла миигин педсовет буолар диэн мунньаҕа буолар диэн ыҥырбыттара. Ол онно кэлэн киирэн ыалдьыттааччы буоламмын аан бастаан Маасаны онно көрбүтүм. Ол кэннэ утуйар ууну умнан. Ой, Уонна бу дьылҕам аргыһы буолла диэн. Наһаа үчүгдүк эттин дии. Сөп күндү доҕоттор, көрөргө курдук биһиги студиябытыгар бу Александр үлэлэрэ киэргэтэн тураллар остуолга көрүҥ эрэ бу курдук Ону барда хайда эрэ дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаннаах. Барда дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаннаах. Холобур көрүҥ кукуос. Биһиги бүнүкүүрэптэр диэн сүбэ сыл тухары олорбуппут. Ол кэннэ бу Араспаанньа, хаҕа Араспаанньата баарын туһур диэн бу сүбэлэһэн, ыал кэргэнэн сүбэлэһэн бу оҕолорум барта кэргэним бастаан Амыдаев уолтан, онтон оҕолорум бары Амыдаевтар буолбуттар. Мин аҕам Амыдаев Николай Данилович кини баллаана муосчут, өр сылларга училищеҕа үлэлээбитэ, элбэх оҕону уһуйбута. Убайым Василий эмиэ бу ааҕан аҕам туйаҕын хатаран муосчут итиэннэ үрдэтинэн ол Красноярскайга үөрэнэн скульптор буолта. Художниктар союзтарын председателэ этэ. Бу манна туохтааһын биллэн турар биир үрэн хүрбэ ылбыһа толкуйдуһу дьиэхэ холобур холобур бу бу манна баар бу маныһыт диэн улахан уолбун урут өссө үс саастаах биһи дьиэ кэргэн буолан баран ыал-ыал курдук сүөһүлээх, сылгылаах, көтөрдөөх этибит. Ол онно ол хаҕана үс саастааҕар бу сүөһүбүтүн хамнап кэлэн бэйэтэ хомуйан аҕаллар көрөн бу манна дьэ оҥорбутум. Бу баар Хоһуйан таһарды. Ити былы-былы диэбиккэ Ол хабыс саҥа курдук дии манна көрөргө. Холобура маны оҕон көрдөҕүнэ бу мин турабын диэн көрөрүгэр наһастык Бere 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 хаддахара ки херенен да тоққанады. Хаттаана сарба хоостук тутар диэти буолла. О тэһиги хас сыл бирге олордубут Биһи бирге 33 сыл олордубут. 33. Бэҕэһээтиҥ. Э, эҕэрдэ олох барыта даҕаны сөп түбэһэн. Аха, о Бүгүн хайдах наһаа дьикти күн дии. Олох туох барыта бырааһынньык даҕаны төрөөбүт күннэр даҕаны барыта түмсэн хаалбыттар. Бэйэҥ бу ыал буоллаххына биирдэ аҕаҥ үөрэҕин дьэ өйдүүр эбиккин. Ол иннинэ улаханнык ылыммаккын. Хайдах эрэ арый арый маннык туттунуу оҕустук. Ситэҕин диэххин. Ситээһин буоллаҕына, ыал буоллаххына, оҕолонноххуна аҕыйах сыл утуйбакка сүүрэ-көтө биир кыһалҕа түктиэн биллэххэ дьэ ситэн саҥа аҕалыыр. Саҥа аҕалыыр. Киһи баар баҕа санаа туолуута. Онно бу сүрүн өйөбүл буолар. Тас аргыһын. Үс кыталык кыргыттардаах. Дьэ, олох дьэ сүүрүү көтүү улахана буллаҕа дии. Үс уолан уолаттардаах. Алтылар. Ити таҥара хайдах биэрбит. Бу күн сырдыгар орто дойдуга кэлэн үс кыыс, тапталлаах үс кыыс, үс уол оҕону бэлэхтээбиткэр махтанан туран өссө биирдэ дьоллоохпун диэн биллэ. Ой, наача, чахаллаан ылон. Махталларын, дьэ улахан дьиэ кэргэн өссө даҕаны кэҥии турун, өссө даҕаны бу айыыларгыт эһиэхэ көмөлөһө сырыттыннар, айар куккут сайдан истин уонна оҕолоргут ситиһиилээх буолун. Оҕолоргут, сиэннэргит үөрдэ көтүтэ турдуннар. Уоннаттан бу худуоһунньук ууһун быспакка эмиэ салгыы турдуннар. Махтал. Күндү доҕоттор, эр киһи айылҕатынан булчут, дьиэтигэр даҕаны булааччы, талааччы кини буолар. Күндү доҕоттор, билсэбит биһиги аныгыскы ыалдьыппыт Сахабыт сирин биллэр урбаанньыта Семен Борисов. Семен үтүө күнүнэн. Уонна доҕоттор, Семен Борисов билигин кэргэнэ ким буоларын көрүөхпүт. Дьэрэ ситиһиилээх урбаанньыт кэргэнэ ким эбитий? Биһиги студиябытыгар көрсөбүт Платон Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһын, култуура үтүөлээх үлэһитин туйгунун Татьяна Легантьеваны. Татьяна! Студиябыт, студиябыт сыдьаайа түстэ дии. Буолбутунан диэн Үтүө күнүнэн. Уонна бырааһынньыгынан Таня. Мен билэннэ ким бутта? Аа, билэннэ кэлбит. Дьэр доҕоттор, Сементэн хаҕылыаххайыҥ. Эр киһиттэн. Семен, бу бырааһынньыгы кулун тутар аҕыс күнүн хайдах көрсөҕүтүй? Тахсырдаттан иһит суйап. Иһит суйаҕын? Иһит суйабыт уборкалына. Ол кэмҥэ Таня туйа сатар. Обязательно. Аха. Аха, оннотон. Оттон араскыта онно Татьяна. Асы текяңы иһит суйан тахса. Иһит суйар, асастыр, таҥа үлү мунньарым ду. Оннук угна хатыфэбит. Дьэрэ, Семен, пачча кэрэ, кэрэ аҥаары, хайда хан кини сүрэҕин сүйэн ылын дьэ. Дьэрэ, кэпсээн эрэ. Дьэрэ. Таптал историятын аз кыратык сырдатан сэгэтэн ылыах. Хаха киһитэ били кыратык туохоос, симик хоос буолар ана. Тан бу биһиги Танялыын тыгыл буоламмыт икки кыра кыргыттардаахпыт. Вот, оннуттан билигин бу оҕолорбут дьыссаакка дьоллар. Оннуттан Таняны биһи уопсай доҕотторбут билиһиннэрбиттэрэ. Бастаан көрөн баран дьэ хайдахатай ол төһө долгуйдун төһө тута билээтин ол. Чэ эт. Та бастаан бастаан көрөн баран били туох иһин диэммин билбэт этим. Подписчиктардаах, элбэх маннык аудиториялаах. Биллэр көстөр кыстыын да. Артыыс иһин диэн билбэппин була. Аа билбэт этим. Биһилэй баайы кырыһабай баайы. Биһилэй баайы хандара мэник баайы кыыс дьэрет. Аны ыйттаҕым ди. Подругабыттан, доҕорбуттан. Кими Кими эс Таня диэри. Хатах боллун диэн. Диэтилери. Улаханы тугу да улаханы билбэт буоллаам. Тэннигин аммын таажы истэммин уже чугасыһан телефонум булаан. Дьэ Татьяна олох таҕыстын дии кыра Дьэ тахсан илиим атаҕым дьэһилиннэ. Наһаа. Мутуйан бүттүн. Тоҕо уһуйааныгар сылдьаллар дьыссаат тетибитти ол иһин дьэ. Оҕолорбут хаамый кырабы хаһа буоллай? Иккитэ. Онно Саха театра уопсайынан даҕаны биир улахан дьиэ кэргэн курдук. Дии, ким кыра оҕолооҕо, ким сиэн оҕото улааппыта барыта маннык ыты сүтүөр. Оны биле хаҥа оҕолор бүккэлбиттэрэ дии. Алта студия шепкиннер. Иннегинен кыыс диэн арааһа, уол диэн арааһа. Жоно бары били оруолу маныһыдьалар. Олин биһи боллаҕына эмиэ формаҕа киирээрбит эмиэ ол эдэр кыргытта кэлэннэр аха дьэ ыра хатааһын. Конкурент бөҕөлөммүккү мен Ол курдук олин болана ыра хатыһыдьа. Олох тупсубуккун Татьяна. Дьэ Татьяна, бу Семен кэпсээтэ олох иллегем хуох бу социальный ситимнери да көрөр иллеге хуох. Ото биһиги буллаана туох диэн. Наһаа элбэхтик кэлэр барар үлэтинэн. Инньэ гынан били кэлэригэр дьэ тугу хиэҕин баҕарарын. Аны асчытын бэрдэ. Атын астыы хатыыбын, ютубунан көрөбүн, били. Кыргыттаргыттан, жөгөлөргүттэн тугасты кахабиден ыйытагын. Оны киһибин билебин бутуга хөбүлүүрүн, оны анастыгын. Оннаттан ырахыртагына бә-бә битигери били кылгас теттик видеолар устабыт. Ононно киниэхэ ол видео устаммыт ыытабыт били жетин отунагыннын диэн. Бэбитигэр били картыскаға түһөбүт аан аттыгар турабыт оолор бунин кытары. Онон Кэтэһэн турабыт диэн. Кэтэһэн турарбыт нигин. Каһыа тоҥорон кэтэһэбит оннора. Тэбес койусту. Олох бар иегин койугун дьиэҕэр эмиэ олох оҥорор эбиккин дии маннык Били оҕолорго били оны дьиэ кэргэн өйдөбүлэ диэн үчүгэйдик киириэхтээх диэн. Онно бу уу хахалыы. Уу хахалыы. Семен атын дьэ боло хаамай дьэ туох үчүгэй хаачыстыбалардааҕый. Эппитилгар турар. Ол ону отой аға этте даганы туолар диэн. Аха, уонна атаактатар дьэ дьэ күскэ ана бул кыргыттар боламмыт. Оны билебит. Дьэ дьоно кулун тутар аҕыс күнэ олох Аты киниэхэ мин хайдахпыта Таня олох кулун тутар аҕыс күнү көрөр буолбакка олох хас күнэ хибекки жүөрбэтин туттараллара буолуо дии. Таня олох бэйэтин биле артистичный натура буоллаҕа дии. Наар кини туох сибэкки быһыгар олоруохтаах, наар күн киниэхэ дага сылдьыахтаах. Дьиэтигэр хайдах бу Биир күнү биир күн ахтан ааһыккабыт да. Дэрэ? Аха. Хайдах Хаҥа романтикалаан же ол биле олорон хаян гастролтан кэлэр буллаа Хозмаркеттен биле туохтар атлаһап. Биле кырынкалары. Полный кырынка атласты. Онна та жени биир күнү ураст. Оннан да барта. Хүрбе хүрбе банка бар эте. Ол онно барта уу кутаттаан хаахардаан ним бармын. Тибекки бер. Оксе, телгетен келді. Аха, о канниттен өрдөр туппатаам хебе. Биле отта берде херен кәсбите. Оны билген бір ханниктарга тутутабын. Ай, наш. Алта жаны керен бараңын хайдах ылынын. Ой, нахал бахсибекки. Аха, тон астынам де. Тоны биле конфетно-букетный период те бар бит да. Оны кыргый байды бияде. Ол олох наачы олох исирахаттан туары жee керене оркум багардаган ди. Ожон оны бихинен ха күскә ахтан аяннан кәләр боллаган күскә ахты бутын бихебек китнен билебит. Сибекките хайдагаттан улахаттан. Биһиги бүгүн үчүгэй лайфхак биллибит. Сыл бастыгытыгар колун тутар агыс күнүгер топ бар сибекки жөрбетин бартын телгете кебистеккана хылы буга билектебит. Кэлэн биһиги ылдьытаабыктар итиитик истинник мактанабыт уонна биһиги көрөөчүлэрбитигэр бэҕит баҕа санааҕытын бу колун тутар агыс күнүнэн эҕэрдэҕитин тиэрдэн кэбий. Хахайрын дьонугар хәргетер баргытер хас кэлбитинэн истиң эҕэрдэ нар үөрэ көтө хыджың дьоҥҥутун хэҥээрин үчүйдүк болҕомтолоохтук истиҥ тугу баҕаралларын тугу ханылларын оннуттан бэбээтин истиһиҥ өйдөһүҥ таптаһыҥ. Мактан хачы дикеттин барта. А, оны мин медем. Түгәне туханан иелер битин, эбәлер битин, ититик истиңник бу сааскы браанникнан әгәрделибит оны оҕолор бутун кыргыттар бутун үс кыстаахпыт оны үһүөннэрин иһин койунтурун әгәрделибит онна кырачтарга багарыхпыт этэ дорогой бол. Күндү көрәчүләр бит быйылгы сылы биһиги Илдар Хамыт Айсен Николаев оҕо аймақ сылынан биллэр битеди. Кыжык тағаны хая бағар же кергенге самай күндүбүт, самай харыстырбыт биһиги оҕолор бу буолаллар. Бүгүн биһиэхэ ырыа бэлэхтээх, Жукускай куорат 13 нөмердээх үһүс кылааһын үөрэнээччитэ Каролина Сидорова кэллэ биһиэхэ. Сарсыарда күммүн үөрэнэн көрсөбүн, дьоллоох оҕо саас өрөттөн ыллыыбын, махтал тылларбын эһиэхэ этэбин, чугас мин дьоммор ийэлээх аһабар, күндү төрөппүттэрбэр аныбын, сүрэхпиттэн тахсар истин тылларбын, бу дойдуга дьоллоох оҕо буоларбар, эйиэхэҕэ махталбын тиэрдэбин. Спорт, хаһыат, радио диэтэхпитинэ иһэхэ ким мөссүөнэ уруһуйданан кэлэрий? Холобур, миэхэ. Тэтим Саха радиотын салайааччыта, биһиги Сахабыт сирин биллэр блогера, корреспондент Николай Бестинов уруһуйданан кэлэр. Дьэ, Николай, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бары кэлэн ардары бу бырааһынньыкытынан эҕэрдэлиибин, баҕарабын тон хаамай сүрүнэ доруобуйаны, куруук маннык мичээрдии, үөрэ-көтө сылдьын. Дьэр онтон бу курдук ситиһиилээх эр киһи көхсүн кэннигэр ким турар эбитий? Көрсүөххэйиҥ эрэ Николай Бестинов кэргэнин, кэрэ аҥаарын, кэрэ бэйэлээх Виктория Бестинованы. Спасибо. Виктория бырааһынньыгынан Спасибо. толорум. Дьонтон онна билсиэххэйиҥ диэн. Эһигини оттон биһи билэрбиттинэн устудьуон олоҕо холбообута дии. Хайдах хата хайда билсибиккитий, хайдах тапталгыт үөскээбитэ, хайдах дьиэ кэргэн буолбуккут? 2011 жыллаахха дии. Онно 13 сыл ааспыт. Соттуга буолбута дии. Журналистар сүлөттөрүгэр. Медиатор. Медиатор, медиатор эдэрдэр, ыччаттар түмсүүлэрэ буоллаҕа дии. Онно билсиспиппит, онтон билсэн саҕалаатахпыт дии. Онтон булана от от шоу диэн буолбута дии. Тигинник тэрээһиннэргэ сылдьан кини эдэр хаас хаһыакка үлэлиир этэ. Мин студенныы сылдьан буоллаҕа дии. Мин булана спорт Якутия хаһыакка иккиэн хаһыат туохтара буллахпыт дии. Үлэһиттэрэ. Ол иһин булана бүтүн биир эйгэҕэ сылдьар буоламмыт. Онно кини спортсменка этэ, үүрэ сылдьар этэ, мин булана спортивный журналист буолаам дии. Оны спортивный да өттүнэн холобура биир темалааты уонна журналистика эйгэтэ. Эйиэхэттэн бу кулун тутар аҕыс күнүгэр, кэлэн ардар күннэригэр хим биир туохара үгэс буолан туохара төрөөбүтэ буолуо дии. Бу күнү хайдах көрсөҕүт? День Святого Валентина дии. Тапталаахта күннэр эмиэ көрсөбүт дии. Аны була хас нар биһиэхэ бырааһынньык буолар. Кэлэн ардар күннэрэ онтон булана муус устар бастакы күнү уолбут төрөөбүт күнэ. Бастакы оҕобут. Ол иһин була барыта бырааһынньык дии биир-биир кэлэр. Оччо сыл бастакы аҥарыгар олох бырааһынньыктан саҕалыыбыт. Тапталаахтар күннэригэр Коля миэхэ сюрприз оҥорооччу, сибэкки дьөрбөтүн туттарар, онтон холобура дьахталлар күннэригэр эмиэ наһаа үчүгэй бэлэхтээх буолааччы. Уонна ханнара рестораҥҥа барааччыбыт, битэр холобура чугас дьоммутун кытта бары биһиэхэ дуу, ханна да мустан бырааһынньыктааччыбыт. Аны муус устар 10 күнүгэр свадьбалаабыппыт. Аны була мин төрөппүттэрим эмиэ үһүс чыһылаҕа дии, бу эмиэ кулун тутар үһүс чыһылатыгар, онтон ийэм ону төрүүр, онтон аҕам буллаана 15 чыһылаҕа. Ол иһин барыта ити наар миэхэ кыра дьахпыттан быһа ити күннэр барыта бырааһынньык курдуктар. Бэлэхтэргин олох эрдэтин оптом сакаастан кэбиһиэххэ. Бэлэмнии дьаһан буллаа дьэ аны. Хаҥа дьылтан хаҕала. Оны бар уже үгэскэ уутан биһэн буллаа дьэ ол иһин хайан даҕаны толоруохтааххын диэн. Толорбатын даҕаны уже хайылла ба кыырыахтарын да. Сөп, ото биһиги Николай Бестиновы биһиги эрэ буллу көрөөччүлэрбит, саха сирэ барыта олох бэккэ диэн билэбит, үлэҕин көрөбүт. Кыдьык даҕаны олох ситиһиилээх киһи сылдьа диэтэхпитинэ туох даҕаны мөккүөрү суох буолуо. Эн бу маннык этиигэ бу ситиһиилээх киһи киһиэхэ өйөбүлэ кини кэрэ аҥара буолар диэн этиигэ төһө сөбүлэһэҕин? Онтон мин хаам хэп хэптиибин, холобура кэргэним баар буолан киһи элбэҕи этиһэр. Туох буоллаҕай, бигэ эрэллээх, тирэхтээх буолар куруук этэргэ оҕо оҕолорун барытын көрөр буоллаҕай. Көрөр, истэр, үөрэтэр дии уонна куруук ханар командировка да хартаргын, ыраах да хартаргын хин биир киһи дьиэтигэр талаһар. Талаһар, уонна иин кэтэһэллэр диэн. Уонна кини сүбэнэн аманан, истиҥ сыһыанынан киһиэхэ үчүгэй стимул буолар. Хаҥаттан хаҥаны киһи айан. Төһө да арахтаргын бэйэҕэр олох бигэр эрэллээх буолар буолар. Бигэр эрэллээх буолар. Дьэ оттон бачча өр олорбут эдэр ыаллар бэйэҕэтин номнуо үчүгэй билэр буолуохтааххыт. Биһиги билин кыратык тургутан көрөөрү гынабыт. Ол курдук хараххытын симэҕит хэп. Онно буллаҕына биһиги ыйытыы беребит. Ону олорон эрэнгит дьэ кимий диэн. Тарбахыта көрүҥ көрүҥ эрэ өссө бидде Мин ду эбэтэр кини. Интернеттен көрөр этим интернетте. Жары. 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 Дәрә бэлэмнэннибит бастакы ыйытыны мин биэрэбин. Саамай минньигэстик астыыр кимий иһиттим. Э, наһаа Сөп. Онда хамай эһигиттэн спортсмен кимий? Сөп. Онтон Хамай өр утуйар кими? Ким дьиэ кэргэҥҥэ дьэ элбэх харчыны барыырый? Аха, маладьыастар, олох значит билэр эбикки дэбэҕитин. Кыыһырсар түгэҥҥитигэр бастаан ким чугаһыырый эйлэһэ? Сөп. Хамай оҕолору көрөр кими эппиэтинэстээх оҕолорго эппиэтинэстээх. Аха. Оҕолор кимтэн куттаналларый? Сөп. Дьэ наһаа чэдик эппиэттээтигит. Аха, олох чэдик бэйбэҕитин билэр эбиккит. Сөп, аха, олох барытын түҥ-таҥ. Туох буолар? Аныгы кыһыраллары диэтин. Эйиттен. Сөп. Эһиги бу Хоотаан халахтарына ура Хоотаан бу миги тахалахтарына биэрээччилэр. Биэрэллэр дии. Ото аҕалара нар үлэҕэ сылдьара булуо дии. Ханна кумааҕы баран хаалара булуо, компьютергэ киирэн хаалара булуо, көҥүл босхо барар. Куһаҕан полицияһын бир нар мин буолар. Аҕабыт нар ханнара сылдьар кэлэн биле. Оссо ханнара сылдьан баран кини кэлэн кыһырдаҕына я олохтоҕуну Ото инник гынаргытын хайаабыккыт эрдэ сүбэлэһэн баран киирбиккит эбэтэр оннук бэйэтэ олох олох оннук оҥоро кэбистэ. Олох оннук оннук оҥорбута буолуо. Оннуттан син бир үлэстэбит буоллаа дии. Бартын холобура бис бүтүннүү бир киһиэхэ хайаан бисиппат дии. Оҕолору дии. Оҕону оҕону ким эрэ уһуннарар, ким эрэ аһатар, ким эрэ хайыыр. Син үлэстэбит. Дьэрэ мин Николайтын ыйытыахпын баҕарабын. Бу бүгүн аты кэрэ аҥардар күннэрэ дии. Викторияҕын үс тылынан хайҕаар дии. Кини хаамай олох үчүгэй хаачыстыбалар. Так. Доктор сурунан иһим эрэ. Да, наһаа хайахчы үстен. О, да хаамай хаамай. Хаама хаамай дии. Кини булана туох тех Сэмэй. Сэмэй. Үлэһит. Үлэһит. Онна эппиэтинэстээх. Наһаа эппиэтинэстээх. Виктория бэйэтэ эмиэ кырдьык олус эппиэтинэстээх үлэһит буоларын бары диэн көрөн билэбит. Элбэх киһи Викторияны билэр буолуохтаах. Кини кэрэ аҥардарга холобур буолар, блогер буолар дии. Бэйэтэ туохтаах сертифицированный туох фитнес-тренер. Фитнес-тренер ол иһин үлэтэ да оннук буллаа. Оттон мин буллаана любитель диэн. Дьэ мин Викторияттан ыйытабын. Холобура этэллэр дии эр киһи хайдаҕын кини бу кэргэнин мөссүөнүттэн көрөҕүн билэҕин диэн. Бу этиигэ эн туох диэн санаалааххыный? Оттон оннук да буолуон сөп. Гынан баран иһин биир кыыс киһи бээтиттэн тутулуктаах дьаһаныыбын. Холобура, кэргэнигэр сэлээннээн биспэккэ, дии, кини бээтин көрүнүөхтээх, холобура, оҕолонон баран чөлүгэр түһэрэгэр, түһэрэ эмиэ кини эппиэтинэһэ буолар буоллаҕа. Кэргэниттэн тутулуктаммакка эрэ, холобура, бэйэтэ бэйэтин мөссүөнүн көрүнэрэ, холобура, күннээҕи олоҕор холобура, кэрэ сэбэрэтин көрүнэрэ даҕаны саныыр санаата, дии, этэргэл мышлениета барыта иһин биир бэйэтиттэн тутулуктаах дьаһана. Атын эн кистэлэҥин тугуй бу кэрэ сэбэрэ эйиэхэ баарыгар, маннык чаҕылхай олохтооххор, олоххо көхтөөх киһи буллаҕын дии. Хайдах режимнааххыный? Сэнэн бэйэн хайдах көрүнэҕин? Ото кырардахпыттан хадар иһин биир бэйэм активный активный кыспын диэххэ дии. Наһаа биир сиргэ олорбун олох сөбүлээбэппин. Ол иһин хаҥаттан хаҥаны боруобалыырбын сөбүлүүбүн. Онно биир сиргэ олордохпо хадара чуҥкуйан чуҥкуйан олорор курдукпун. Ол иһин хаҥаттан хаҥаны боруобалаатахпына дьэ маннык энергия кэлэр курдук миэхэ. Оннуттан тас көрүн көрүнүүгэ холобура иһин биир киһи кэрэ сэбэрэлээх буораларыгар иһин биир доруобай буолуон наада буолла. Онно дьэ спорт олох улахан көмөлөөх дии саныыбын. Дьэ дьиэ кэргэни кытта билистибит, сэргэстибит. Аха, дьолу соргуну баҕарап тонаттан наһаа үчүгэй бүгүҥҥүтүн атаарын, үчүгэй бырааһынньыктаан. Махтал, эһиэхэ эмиэ. Бырааһынньык. Күндү доҕоттор, үөрэ-көтө көрсүҥ! Сахабыт сирин бастакы уонна соҕотох пародиһын. Сахабыт сирин народнай артыыһын биһиги студиябытыгар күлүмүрдүү турар Александр Бурнашов. Уонна биллэн турар кини кэргэнин бары билэр буолуохтааххыт. Дьэрэ долгуйан туран көрсөбүт Саха сирин үтүөлээх артыыһын Сахаяны! Ой, Сахаята бастатан туран эйигин бу кулун тутар аҕыс күнүнэн кэрэ аҥардар күннэринэн ититик исинник биһиги биэрбит аатыттан, биһиги компания аатыттан эҕэрдэлиибит. Наһаа үчүгэй махтал. Уонна Александрга бастакы ыйытыыбытын биэриэхпитин баҕарабыт. Дьэ биһиги Сахаяны Сахабыт сирин примадонната диэн бары билэбит. Александр, Примадоннаны кытта олорор хайдаҕый? Ыарахан. Ыарахан. Оттон биһиги дьиэ кэргэҥҥэ оннук диэн суох буолла дии. Дьиэ иһигэр кини ийэ, кини хаһаайка, кини аха кини кэргэн. Ол иһин маннык туохпут уже сыанабыт туга онно дьиэ иһигэр суох Оччо суох буолла дии. Сөпкө этэҕин. Тоҕо диэтэххэ, били сценическай образ буолла дии. Артыыстар били сыанаҕа таҕыстахтарына күлүмүрдэн, оҥостон, прическа, айаан, макияж бөҕөтө. Сцена сцена примадонна. Онтон дьиэҕэ кэллибит да барытын устан кээһэбит. Биир боростуой ыал курдук оннук да Краскабытын суунабыт уонна ийэ кэргэн буола түһэбит сразу. Кыра киһи кэлэрэ диэн самый дьол была дии дьиэ кэргэҥҥэ. Кининэн биһиги билигин тыынабыт, утуйан турабыт, дьоллонобут. Тон онно опсайынан дьиэ кэргэҥҥэ кэргэн бэйэ-бэйэни утары көрсүбэккэ биир хайысханы көрөр диэн дахара эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр наһаа бассар этииди. Эһиги биир интэриэстээххит, биир эйгэҕэ сылдьаҕыт. Хайдаҕай дьэ куруук бу биир эйгэҕэ маннык төгүрүйэ сылдьар. Оттон биир эйгэҕэ биһи үөһэттэн оннук ананан кэлбит быһыылаах дии саныыбыт. Ол иһин холобура артыыстар иккиэн биир биир идэлээх дьоннор биир семья буолаллара дьоннор ыйыталлар ыарахан дуо дииллэр. Оттон ыарахан диэн буолбатах. Били ананан кэлбит буоламмыт эбитэ дуу, биһиэхэ оннук хайда эрэ бэйэ-бэйэбитигэр оннук сөп түбэһэр ол иһин холобура атын атын эбиппит буолар баар тапсыа эбит буолар. Ол иһин бу биир хайысхалаах, биир суоллаах биир ырыалаах, биир сыаналаах буоламмыт биһиэхэ чэпчэки. Ханна эрэ оннук курдук олохпутугар. Сахай, онтон эйиэхэ өр сылларга олордоххут. Самый өйдөнөн хаалбыт бу Александр бэлэҕэ дуу, эбэтэр эйиэхэ вниманиета этэ. Ханнык өйдөнөн хаалбыт түгэн бар да? Күн аайы. Күн аайы. Күн аайы өйдөнөн хаалбыт. Кини наһаа үчүгүйдүк астыыр. Кини сахалыы лэппиэскэтэ олох просто минньигэс. Алаадьылыыр. Ол эмиэ наһаа үчүгэй түгэн буолар миэхэ күүс-көмө буолар былаа дии. Оттон уонна бу маннык бу саас кэлбитэ эмиэ наһаа үчүгэй. Аха, бу сибэкки чөлбүтэ диэн бу саамай миэхэ кыргыттарга күндү буолар былаа дии. Ну дьэ, бүгүн эмиэ оннук түгэн. Уонна бырааниктааҕы оттон маннык бэлээх эҥин Сайын аайы наһаа үчүгэй үгэстээххит. Лампа диэн сайылыкка барабыт. Дэрэ, ол туһунан кыратык... Быйыл эмиэ бараары. Быйыл эмиэ бараары сылдьар. Ол туһунан кыратык сырдатын эрэ. Лампа диэн историческай сайылык, һэ? Итимээх хааласка олох былыргы. Былыргы хаамай, былыргы айылык олиһин баллаан онно туга эйгэтэ, кини былыргы дьоно эргэтэ, онно били ыанньык фирма турбут хирэһэ. Ол иһин ол хаалан хаалбыт. Били былыргы туох маннык туга халгына наһаа үчүгэй. Ол иһин киһи саамай хынньанар, саамай утуйар хаамай элбэх сир астаах улуу дьоннор олорон ааспыт сирдэрэ сылдьыбыт сирдэрэ ол иһин хайдах эрэ үчүгэй бай энергетикалаах сайылык ол иһин биһиги сайылыкпытыгар сайылыкка таҕыстахпытына онно биһиги боростуой дьон буолабыт онно биһитини ким да бу сахаай Александр хаартыскаҕа Ынах ылараргын көрбүтүм хаартыскаларгын көрбүтүм Онно ото оҕолоргут даҕаны тыа сиригэр сыстан Онно сылдьаллар Сибиэһи салгынынан тыынан, Туспа сайын олоҕун билэр. Оҕолор наһаа бүлүүлэр наһаа бара хатыыллар. Оны кыра дахтарыттан били хыдьа үөрэмит буоланнар олох кэтэһэр буолбуттара буолуо. Оны биир дэриэбинэ буллахпыт биир табаҕаларбыт, сайылыкпыт эмиэ чугас үлэһин. Аты кыдьык даҕаны ыйытыахпын сөп. Сайын кыдьык улахан артыыстар үлэлэрэ кырдык намтыыра буолла да эмиэ коньюкул курдук Сайын элбэх. Хабайбалар, үбүлүөйдэр, ыһыах. Ити маай ыйга арыыча. Хаамай маай ыйга арыычанан. Ыам ыйыгар. Суол ии сабыли туох кэмигэр. Онтон бэс ыйыттан быйыл Ыһыахтар саҕаланаллар. Теплоходтар. Э били оскуоланы бүтэрээччилэр, үөрэҕи бүтэрээччилэр ди. Быыбар сылыгар эмиэ гастрол бөҕөтө. Оччо билигин олох күүстээх үлэ саҕаланаары турар. Ото уонна бу бүгүҥҥү бырааһынньыкка эмиэ үлэ буолуо диэхэ. Үлэ эмиэ. Артыыстар артыыстар хаамай үлэлиир кэмнэртэн этэргэ бырааһынньыктар буоллахтарына дьон хынньанар кэмигэр биһи дьону хынньатар буоллахпыт. Оннук үлэлээхпит ол иһин. Биһи бырааһынньыкка бу анаан минээн дьиэбитигэр дьэ бу 8 марта хаҥа жылга туор Остуол ыйын тардыбаппыт. Бириэмэ суох. Ол кете атын күҥҥэ. Ки барыта тигине харжар кемигер болар буллага ди. Атын сен бу наха көхтөөх яллар гытигини көрөн ола. О де бартын ханда успендан декин. Оңор буттара бар астабыттара бар деп. Хада биреме гытнаттарга бу кыра голак жон. Аты түрген болу хады. Үләгытын, жегытын, Меха нар Саша көмөлөр. Мен булагына каннара барары кыннакпына гастрол да боллун, концерт да боллун. Оңостокпун нады буллади. Прическа, да, ону Саша оголорун бәти көрөр, асастыр. Онон Ата оны биле. Оны гастролга ген хыджар болак бутна оголор бутун эме иджа-жачы. Кыгын да бол. Атын да корат болун инде. Саңа жылларга ген гастрол элбәгәтә. Бу нине ола голордах буллак ди холу ди. Же кыз келле. Улахан ол бут эме наха көмөлөһөр, билин он агы сагын толла. Студент. Кристиан олохатын әбитте. Кыз олохатын. Дебантан няны кулун тутарагыс күнүгер тох болар була жекерге эңе брахани көтөсө кити күлү булатар буллага же Кыргызстан. Атын ну да. Анан улахан бии улахан хогос уже улахан жекерген болак. Диолин туох. Кыргыз кыт Сахайди. Сахайди. Бебе таппытын бетерепит. Ол бутыгар Саша ден, кыргызка Сахайын. Сан Саныч. Сан Саныч, оны Сахайын. Онны да тактар. Атта онны биле бу аяр эгелээх жон болар быт быһытынан биһиги жие битигер холобура Сахай улахан ырыһыт, аны кини китигете терин курдук осторо, долгуяр элбэх, олихин биһиги жие кергени киниэхэ услубиятын терийэхтээхпит хэп оччону. Оччону били кини өрүү сырдык, өрүү шүгей, Онны шүй настроениялах, сыгынага яркай, оны барда жехиттен сағаныр болды, ди. Оның бу жехинәгы атмосфера, жехинәгы олық жаха кайда кайда Ол холобра кихияхага сирейгер сыгынага тағыстаны көстө хидер, ди. Аннык багылда. Эхи мебе жоллах бат олар атты холобра. Жекергеңе өйдөбүл, өйдөбүл бар булукта. Ол ол барда тахагар таққа хидер. Александр, Аты бу эн наха чугай пародиска. Мен олох кырадак биттен эн сыгынага тахсаргын сөбүлүү көрөбүн. Сахаяны пародиялан көрбүтүндү. Того, көмүләбеттер. Олох кире жоннор көйін кирелер та кирбе ки көйін кирбе. Нар көрдөһүбүн эмин баалысты мен үтүгүн эре дейбин. Надан мен холок кирбет да. Кирбет Кире ки кире дейбин. Отчоғына да оттар. Биһиги көрөчүлөр битер. Бүгүн күнүн тутар агыс күнүнөн, кере аңардар күннеринен эгерделен киби. Оттон сааскы самый шүй брахинник, сааскы самый кере түген, онна кehаймах кере аңаргар кыргыттар бытыгар, эжидер битер, енер битигер, балтылар бытыгар, эбелер битигер, самый шүгейеттен олох жоллох ухун үйени багарабыт, онна сырды қалланы, шүй санааны, киһен атына хеджер. Ол ихин кыргыттар рюманнык чагылыя, үйере көтө хежинен баган алах. Күнді доғыттыр, бүгінгі кере бәлие біраханниктар бері саңа қолбамыт кере аңардары ити-ити кістіңдік. Әғарделігін доғыттыр. Онна, анығыз кығылжыттар бұн бітсейіннер еметі бейгі студия ұтығар. Бейхен төт сылы бұға бейлерін өйіхін, өйдіхін оларан кәлбіт, ұтықманы ұл. Дарья Федоровна, онна Дмитрий Николаевич Яковлевтары. Көрсін, бейгі студия ұтығар. Үтіе күнінен. Үтіе күнінен. Здорово, Здорово. Нигнан. Дарья Федоровна әйген итедік істінник колын тұтар ақсыз күнінен, кәрі аңардар күндерінен әғырделейбіт. Оны да бүгін, бұл күнге Дарья Федоровна төрөбүк күнөбүт. Онон доҕоттор, биһиги көрдөрөр рейтинere компания адыттан, биһиги берибит адыттан әйехе бәләх унарбын, сибәкки жөрбәтин бәләх унарбын көңүл. Жолох, икки түгүлләк бираханника битчи хиги жекергенге. Бахал Жа Дарья Федоровна, Дмитрий Николаевич, хиги бу номно бихин үс сыл бирге олоран келлигитти. Онно опсайнан кихи ологор жон этер бирге олору олус түргенник ахар, элетен ахар денде. Эхеха бу бихин үс сыл жахадда хаста эхеха. Де, биреме ахарын билбекке хаалаған. Ол курдук төһөннен элбек боллаган. Төбүгүн элбек, үлән камнаһын эппетнеһин элбир, онон олақ кырдьыгет таққа билбекке хаалыбыт. Хаңа төрөбүт оҕо барахсан хаамарын өйдөөн көрөппөт да. Онтон оскуолаҕа барарын көрөп. Хити курдук химбиир көтөн, ааһан этэҥҥэ оттон биэһэн үс сыл олорон кэллибит. Бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, өйдөһөн. Күндү көрөөччүлэрбэр мин санатан этиэхпин баҕарабын Дария Федоровна дьоруой ийэ буолар, кини 10 оҕо амарах ийэтэ буолар да, күн күбэй ийэтэ буолар дии. Дьэ онно бу Дмитрий Николаевич аҕа дьоруой аҕа буолар буллаҕа эми уон оҕону иитэн таһаардаҕа дии. Оннук аха дьэ аҕа быһыытынан эн бу кэргэҥҥэр хайдах көмөлөһөн, хайдах өйөһөн кэллигитий? Мен өссө устата элемнэхти олорон кэллибит. Тымминаанньалым диэн эмээххиним буолла. Оттон миэхэ да үлэ-хамнас элбэх. Ол курдук биэһэн устата тугун уон оҕону төрөттүбүт. Уолу үс кыыһы туларбытыттан иитэн туохтан барыларына атахтарыгар туруортаатыбыт. Оттон мин махталым диэн эмээхиммэр буоллаҕа. Кини көрөн истэн, кини халайан ити биһигини эр дьоннору барыларын туохтааччы ыал ийэтэ буолар. Халайааччы, халайан үрдээн биэрээччи. Суолгутун ыйан биэрээччи. Онон иһиине бүтүө махтанабыт. Наһаа үчүгэй тыллар. Ата Дмитрий Николаевич Дарья Федоровна иһиккен учуутал идэлээх булагын. Сеп идэҕит идэҕит биир идэҕит эмиэ холбоотоҕо диэһитини. Биир оскуолаҕа үлэлиир этиктэ. Иккиэн Бүлүү педучилищетыгар үөрэммиппит. Кини армияттан кэлбитэ. Бүлүү педучилищетыгар үс сыл үөрэнээри биһигини холбоору итэрэ сыл физкультурное отделение аһыллыбыта. Иннэ диибит. Кыдьыктаан дьылҕа. Дьылҕа оннуга. Онон хабылынна. Уонна хеттон бир сыллаахха апрели үһүс чыһылатыгар студенческай дьикти үчүгэй хыбайбаннан тэриллэн олохпутун саҕалаабыппыт. Наһаа үчүгэй дьэ. Сөп, ата бу биэһэн түөрт сылы быһа бииргэ олорон баран, бу маннык кэннигитин хайыһан көрдөххүтүнэ, туох түгэннэр өйдөнөн хатанан хаалбыттарый? Дьэ, бастаан Сунтаар улууһугар ананан тиийбиппит. Уонна онно кэйэхпит эрэ буоллаҕа Олорон аран арай биир күн хуруг ыллыбыт иккиэн уонна тус-туһунан олорон эрэн аны хүүр баһылынан биһи туох буолабыты хайдах буолабыты хуруйуохха диэтик. Уонна ол хурукпутун арай ылан аахпыппыт иккиэн элбэх оҕолоохпут. Вот би онон уон аҕыс сылын иһигэр биһиги уон оҕоломмуппут. Хэтте уол, үс кыыс. Оччоҕуна баҕа санааҕыт туоллаҕа дии. Баҕа санаабыт. Ата киэн санааҕыт биир тыллаах Ол аата баҕа санаабыт туолан, айылҕа ону билэн, биһиэхэ бэлэхтээбит бэлэхтэрэ чыычаах буолан уйабытыттан көппүттэрэ. Билигин бэйэбит бэйэ-бэйэбитин көрсөн, бэйэ-бэйэбитин убансан, өйөһөн толорорбут олус үчүгэй. Икки буолар күүстээх. Онон оҕо сен бөҕөтө буоллахыт. Билигин муһуннахатна хайыгытай? Билигин Хүрбэ үс чыыһылаҕа отут ахсыс сиэн кыыс кэллэ. Оо, эҕэрдэ! Үс хос сиэннээхпит. Онно кинииттэрэ, күтүөттэрэ бэҕэт, бэйэтэ хеттон аны билин хос сиэннэрэ билиниллэр. Онон күтүөттэр, кинииттэрэ биллэн билигин быһа холуйан хеттон киһи. Бэҕэт олох ыһыах ыһыаххытын сөп буолбут. Ыһабыт. Ыһаҕыт. Манна эбэһээт место ылабыт уонна дьиэ кэргэн ыһыаҕын ыһабыт. Оҕолорбутун күрэхтэһиннэрэбит уонна дьыл түмүгүнэн бэйэбит эбээ эһээ наҕараадаларын оҕолорбутугар оскуола оҕолоругар туттарабыт. Такыдьык даҕаны дьиэ кэргэн дьоло хаамай дьоло диэн оттон оҕолор булаттар. Отто дьоҕо. Дьэ оттон бу иһиги биэһинтэн тахса сыл бииргэ олорбут дьон элбэҕи биллэххит көрдөххүт дии. Онно бу биһиэхэ эдэр ыалга чэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр сүрүн бу кистэлэҥ туохха хатарын арыйыаххыта. Кыдьык даҕаны Дария Федоровна, бу Харданаҕа арыйар кистэлэҥмин. Мин эмиэ иһи курдук кыдьан барамын наһаа чэддик уманны Харданамын куһан олороппун. Онтугут бэҕэт билбэккэ хаалыаххыт ыччаттаргыт улаатан баран алыахтар оттон хаҥа ыал буолан иһэн ыһыллааһын олох дьэти охсор аҥаардас оҕолорго. Ол иһин оҕо иннин санаан, Оттон кый-хайһаҥарсы ханна барыаҕай, ону бэйэ-бэйэни тулуйсуохтааххыт, хайаан даҕаны инникини көрүөхтээххит, киэҥ холку буолуохтааххыт. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ мин холобура махтанабын кэргэммэр. Кини миэхэ хаамай күүстээх үлэбин мин билигин уон оҕону быраҕа-быраҕа онно манна барар кэлэр да буолбуппар барытыгар кини өйөбүл буолан кини баар буолан мин бу эһээ студиятыгар кэлэн олоробун диэн. Дария Федоровна олох ытыс үрдүгэр ыдьыбыт кэрэҥэр быһалаах, кэргэн быһалаах дии. Олох толкуйга түһэрдин. Кистэлэҥ буолбатах буоллаҕына, сааскытын этиэххитин сөптө. Мин хэттон төппүн Антон Дмитрий Николаевич? Мин аҕамын толу. Оо, бенти хаан быйыл. Эй, тиистин эҕэрдэ, наһаа үчүгэй. Эп кэнники оннуттан Дария Федоровна олох тэтиэнэх баҕайы кини араската билигин дьиэтигэр наһаа бүк түгэн олорбото булуо билигин биһиги куораппытыгар даҕаны уопсайынан республика үрдүнэн олус элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар бу сынньалаҥ кинилэр баалларыны хайдах атаараҕыный дьэ билигин сынньалаҥ кэм сынньалаҥ кэм кэллэҕинэ киһи тугу эрэ толкуйдуур ол балаһыанньатынан мин бэйэм төрөппүт инэбиттэн саҕалааммын кинигэ ахтыы кинигэтин алта кинигэни күн сирин көрдөрдүм ол алта кинигэттэн үс кинигэтэ аҥаардас инэ туһунан инэм олоҕун сырдаппытым. Ол иһигэр аҕам олоҕун эмиэ тэнитэбин, тоҕо диэтэххэ мин аҕам барахсан үс кэргэн өлбүт, сэттэ оҕолоох огдообо киһиэхэ мин ийэм алтуончалаах киһиэхэ сүүрбэ үстээх кыыс кэргэн кэлэн алта оҕону эбии төрөтөн 13 оҕону ииппит ыаллар. Дьэ били хокуоҥҥа киирбэтэх, тугунан да бигэргэтиллибэтэх дьоруойдар этэ диэн сыаналыыбын. Ол иһин ыччаттар ону биллиннэр диэн инэм туһунан кинигэ таһаарбытым. Ол кэнниттэн аны нэһилиэкпитигэр 14 героиня баарыгар инэлэр аанньалларбыт диэн кинигэни таһаарбытым. Ол таһаарбыппар нэһилиэгим инэ скверин оҥорбута. Ол сквер аһыллыытыгар кэлэн туран, оччотооҕу биэс оҕоттон тоҕус оҕотугар дылы оҕолоох инэлэр кэлэн туран, биһэмиэ манна баар буолуохтаах этибит диэбит сурахтарын истэммин удьуору ууһаппыттар, кэскили кэҥэппиттэр диэн 82 нэһилиэгим элбэх оҕолоох инэлэригэр эмиэ ахтыы кинигэтин хомуйан таһааран нэһилиэгим дьонугар бэлэх ууммутум. Дьэ кырдьык даҕаны эн бу төрөппүттэргэр, биир дойдулаахтаргар олох оҕо быһыытынан, киһи быһыытынан ытык иэскин төлөөн олорор эбиккин дии. Онтон уна айар куттааҕын саҥараргар, иҥэрэргэр да биллэрэн хоһоон иһин хуруйбаккын да Дария Федоровна. Бэйэм хоһоон уруйбаппын ол эрэн. Үчүгэй хоһоону үөрэтэн оҕонньорбунаан хаама сылдьаммын кэнниттэн киниэхэ анаан аахпыт хоһоонноохпут. Дьэрэ, ааҕын иһитиннэриэхпин. Дьэрэ. Хойго сытар холоонноох доҕорум. Эркин курдук эрэнэр эрэллээх эрим. Күнчарыйан да көрбөтөх кытта кырдьыаҕым. Хаар самыыр да хоппот халыҥ хаххам, суон дурдам. Дорҕоонноох куоластааҕым, тыастаах тиҥилэхтээҕим, үрдүкү судьуйам, суостаах тойонум, алаһа диэм амарах аҕата. Дьылҕа хаан олоҕум аартыгар маннык хоһуун хоодуоту аргыс гынан анаабытын салгыбакка хайгыыбын. Ой, наһаа үчүгэй дии. Дмитрий Николаевич наһаа үчүгэй көрөн олоролор. Мин өйдөөтүм, өйдөөтүм Дария Федоровна. Кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй хоһооннор, наһаа үчүгэйдик кэпсэттибит. Эһиги эппит санааҕыт биһиги эдэр ыччаппытыгар, эдэр ыалларга хайаан даҕаны алгыс тыл буолан тиийдин диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдиэм этэ. Дьэ, онно да өссө даҕаны өр сылларга бу курдук илии-илиитэн тутуһан, чугас дьоҥҥутун, оҕолоргутун, сиэннэргитин үөрдэ-көтүтэ дьоллоохтук, доруобайдык олорун. Өссө даҕаны эһиги аймаххыт уу тэнийэ турдуҥ. Махтал болун Үтүө холобур буолар Баргытыгар дьолу-соргуну баҕарабыт. Отто бу түгэнинэн туһанан республикам бары кэрэ аҥаардарын Кэлэн кэлбит сааскы бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Барыта этэҥҥэ эрэ буоллун, доруобуйа эрэ баар буоллун, бэйэ-бэйэни харыстаһыҥ, эйэлээхтик олоруоҕуҥ. Махтал! Түспүт кэмигэр Эн эрэ аттыбар бары Эн эрэ сүрэхпэр чугаһын Миигин дьоллуур долгутар Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Мин соһуччу булбут дьолум соргум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Доҕорчугум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Мин соһуччу булбут дьолум соргум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Доҕорчугум Эбэтэр мунчаарбыт түгэммэр Эн эрэ уоскутар тыллары Эн эрэ уоспуттан урууруур Миэхэҕэ күүс эбэр уоскутар Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Мин соһуччу булбут дьолум соргум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Доҕорчугум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Мин соһуччу булбут дьолум соргум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Доҕорчугум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Санаабар чүмэчи уотугар Эн күлүккүн көрөр курдукпун Санаабар күлүгүн илэ буолан Эн кэлэҥҥин кууһар курдуккун Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Мин соһуччу булбут дьолум соргум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Доҕорчугум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Мин соһуччу булбут дьолум соргум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Доҕорчугум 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 Дьэ, чахчы даҕаны хас биирдии ситиһиилээх эр киһи кэннигэр кини атаһа, доҕоро, тапталлаах кэргэнэ баар эбит. Ону биһиги ыалдьыттарбыт бүгүн туоһулаатылар. Күндү көрөөччүлэрбит, күндү кэрэ аҥардар, эһигини бу сааскы бастакы бырааһынньыгынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Уонна сааскы күн курдук куруук үөрэ-көтө, чаҕылыйа, мичилийэ, сандаара сылдьаргытыгар баҕарабыт. Күндү Сахам сирин кэрэ аҥардара. Саха сирин эр дьонун атыттан эйиэхэ барҕа махталбын тиэрдэбин. Уонна түгэнинэн туһанан Сардана, эйиэхэ эмиэ махтанабын, таптыыбын. Дьоллоох буолуҥ! Соргулаах буолуҥ!